Review kapal cepat Santika Lestari 9F yang menggantikan kapal cepat Santika Lestari 77B yang melayani rute dari Ambon menuju ke Maluku Barat Daya. Gas! Jadi teman-teman, dari beta punya beberapa konten video tentang kapal cepat Santika Lestari 77B yang melayani pelayaran dari kota Ambon ke beberapa pulau di MBD itu dia selalu FYP. Jadi informasi buat teman-teman, beberapa waktu belakangan ini, kapal Santika Lestari 77B itu tidak melayani rute pelayaran dari Ambon menuju ke beberapa pulau di MBD karena kondisi mesin yang rusak. Jadi untuk memenuhi pelayaran rute KM Santika Lestari 77B dari pengusaha maupun dari perusahaan ini menyediakan kapal pengganti, yaitu kapal Santika Lestari 77F. Jadi ini teman-teman bisa lihat kapalnya seperti ini. Nanti katong masuk dan lihat dia punya dalam kapal. KM Santika Lestari 77B dan KM Santika Lestari 9F ini dikelola oleh PT Dharma Indah. Jadi ini kapal dong masih satu perusahaan dan beberapa kapal sejenis lainnya yang beroperasi di perairan Maluku maupun sampai ke NTT, Papua, dan Maluku Utara, bahkan sampai Manado. Kalau dibandingkan dengan KM Santika Lestari 77B, kapal ini memiliki ukuran yang lebih kecil. Ini teman-teman bisa lihat, beta ada masuk di bagian dalam kapal, tepatnya di dek 2. Ini teman-teman bisa lihat, saat beta ukur tinggi dari lantai ke plafon itu hanya satu jingkal dari beta punya tinggi badan, kurang lebih sekitar 180 sentimeter. Dan pada saat beta ukur tempat tidurnya itu kurang lebih satu depa dari beta punya ukuran tangan, jadi kurang lebih sekitar 165 sentimeter. Ini teman-teman bisa lihat, beta ada naik di dia punya dek 3. Jadi, KM Santika Lestari 9F ini sebelumnya melayani rute pelayaran dari Kota Kupang menuju ke Kota Kalabahi, Kabupaten Alor. Dan kapal Santika Lestari 9F ini juga kapalnya masih tergolong baru, dan katong bisa lihat dia punya kondisi cat maupun beberapa fasilitas itu masih terlihat sangat baru. Ini teman-teman bisa lihat katong ada di dek 3 dan ini ada di tempat nahkoda atau kapten kapal. Jadi teman-teman bisa lihat ini kondisi dan kapal pengganti sementara KM Santika Lestari 77B. Jadi, informasi bahwa KM Santika Lestari 9F ini hanya menggantikan KM Santika Lestari 77B itu sementara waktu, jadi tidak tetap, sambil menunggu perbaikan mesin dari KM Santika Lestari 77B. Ini teman-teman bisa lihat dia punya kondisi kamar yang biasanya penumpang itu bisa sewa. Nanti untuk kondisi bagian dalam kamarnya, teman-teman bisa ikuti video ini sampai selesai. Ini adalah kondisi toilet umum yang digunakan oleh para penumpang di KM Santika Lestari 9F. Dan teman-teman, setelah itu beta jalan lanjut ke bagian belakang. Ini adalah tempat duduk, tempat santai buat orang-orang yang mau minum kopi. Dan ini juga ada kantin. Dan teman-teman bisa lihat ada televisi, dan di kantin ini juga teman-teman bisa melakukan penitipan barang tepat di pintu ini. Berbeda dengan KM Santika Lestari 77B, tempat penitipan barang itu berada di dek 1. Setelah beta lihat-lihat, kapalnya masih sangat bagus dan bersih juga. Karena apa? Di kesempatan beta lewat ini, beta lihat tempat-tempat sampah di kapal ini dicuci bersih. Jadi, bagus juga untuk kapten kapten maupun kru ABK kapal dari KM Santika Lestari 9F. Dan ini teman-teman bisa lihat kondisi kamar yang teman-teman bisa sewa jika menggunakan jasa pelayaran KM Santika Lestari 9F. Terima kasih teman-teman sudah ikuti beta pung video sampai selesai. Kalau teman-teman suka deng beta pung video, bantu beta untuk follow bagi yang belum follow. Jang lupa like, jang lupa komen katong buat video tentang apa lagi. Sukses selalu buat katong, Tuhan memberkati.